Dimmi dove sta Chi cazzo è quello? Un povero stronzo, è innocuo Noi siamo con te, se si avvicina gli facciamo il culo Che cazzo vuoi? Vorrei ammazzarti Non sei degno di stare al mondo Tu sei fuso Ma la prigione non fa per me, quindi ti farò solo tanto male Non avresti dovuto colpirla E perché? Perché io vado matto per quel visetto Invece a me non dice un cazzo quella puttana Li La prossima volta ti sgonfierò le palle Amico Tu sei pazzo Adesso sai che faccio per vivere Non sono un uomo perfetto ma potevi aspettarmi Ne valeva la pena